بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. Цо божи бугев чияс цогидасде бицанани, цо чи мункараб, шаргӀалъ хӀарамаблъун рикӀкӀунеб жо бахьу гьабулев вугин абун, ай гъоб хӀарамаб жоги жиб бацӀцӀине кӀолареб, нахъе регӀизабулареб гьединаб хӀарам жо бахьу гьабулев вугин абун бицанани божи бугев чияс, гьелъул щиб хӀукму букӀунеб абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана гъоб зарал нахъе чӀвайин жинде амру гьабулев чи, жинде кӀалъи гьабулев чи шаргӀалда, гъов жиндир би цӀунарав чиясе кколеб зарал нахъе чӀвайин абун, гьев кинавниги бечедав чи вугин абун, соналъе гӀолеб гӀансеб къадаралдаса жиндир боцӀи цӀикӀкӀарав, гьединго жинца жиндие нафакъа кьезе кколел чагӀазе кьезе кколеб нафакъалдасаги жиндир боцӀи цӀикӀкӀарав. Бусурбабазул боцӀи букӀунеб рукъги гьечӀонани, гьединго закаталъ гъосие кколеб зарал нахъе чӀвазе кӀолебги гьечӀонани, тӀубазабизебги кӀолеб гьечӀонани. Гьединго лъикӀалдалъун амру абиги, квешалдаса, ай шаргӀалъ хӀарамаблъун рикӀкӀунеб жолдаса нахъе чӀвайги, гьебги фарзул кифаят бугин абун, гьелъул бакӀал бугин абун, нехеца цӀалана лъикӀалдалъун амру абиялъулги, квешалдаса нахъе чӀваялъулги, тӀадаб жо бугонани яги хӀарамаб жо бугонани, жинда киналниги гӀалимзаби тӀад рекъараб яги гъоб гьабулев чиясул игӀтикъадалда хӀарамаб яги тӀадаблъун гъоб бугонани, гьеб лъикӀалдалъун амру гьабейин абун, квешалдаса нахъе чӀвайин жинде кӀалъи гьабулев чи шаргӀалда кинавниги балугъалде вахарав гӀакъилав чи вугин абун, жив хӀинкъичӀев жиндир лага къотӀилин абун, хвезабилин абун, гьединго жиндир боцӀиялдаги жив хӀинкъичӀонани, жиндир гъо боцӀи кигӀан дагьаб бугонанигицин, гьединго жиндир ракӀал тӀад бергьинчӀонанани, гъоб тӀадаб жо гьабейин абун гъосде амру гьабиялдалъун, гъов инкар гьабиялъул рахъалъан цӀикӀкӀилин абун ракӀал тӀад бергьинчӀонанани, гьеб мехалъ тӀадаблъун букӀунин абун. Гьединго нехеца цӀалана цониги чиясе гьечӀин абун бегьуларин абун, жинца бахӀс-цӀех-рех гьабизеги, шпионство гьабизеги, рукъзал сорун сордизе жаниве лъугьинеги жинда ракӀалда кканин абун, пуланав чияс квеши гьабула бугин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: نعم، إن أخبره ثقة بمن اختفى بمنكر لا يتدارك كالقتل والزنا لزمه ذلك. Уйила, битӀараб бугила, божи бугев чияс цогидасде бицанани, пуланав чи вахчизги вахчун мункараб, шаргӀалъ хӀарамаблъун рикӀкӀунеб жо гьабулав вугин абун, гьеб хӀарамаб жоги жиб бацӀцӀунареб, нахъе регӀизабулареб, зина гӀадинаб, чи чӀвай гӀадинаб, чи чӀванахъа гъов чи нахъ вуссинавуларевлъидал, зина абунхъа доб нахъе буссинабуларевлъидал, гьеб бахьу гьабулав вугин абун цо божи бугев чияс цогидасде бицанани, жинда бицарав чиясда тӀадаб букӀунила гъоб цӀех-рех гьабизеги, шпионство гьабизеги, рукъ сорун сордизеги жаниве лъугьинеги. ولو توقف الإنكار على الرفع للسلطان. Гьанже гъоб инкар гьаби, ай хӀарамаб жо бихьараб мехалъ цо чияс гьабула, гъоб тӀаса инаби, гьеб чӀананани, султӀанасухъе борхиялда, гъосухъе борхиялда гъолъул хӀукму чӀун бугонани, لم يجب لما فيه من هتك حرمة وتغريم مال، قاله ابن القشيري. ТӀадаб гьечӀила султӀан-ханасухъе гъоб борхизе, гъоб хӀукму борхизе, щегорехи гъов мунагьалда рекӀарав чиясул хӀурмат къватӀиб чӀвазабула бугила гъодинан гъоб султӀанасухъе борханани, гьединго султӀанас гъосухъа боцӀи бахъула, бецӀизабулаги бугил. Гьелъие гӀоло тӀадаб гьечӀила султӀанасухъе, ханасухъе борхизе, гьединан абунила Ибнул Къушайри абулев гӀалимчияс, гьев ккола Къушайрил вас Абу Наср абулев гӀалимчи, жив 430 абилеб гьижриялъ гьавурав, 514 абилеб гьижриялъ хвезеги хварав, нехер мазгьабалъул гӀалимчи ккола гьев. قال شيخنا: وله احتمال بوجوبه إذا لم ينزجر إلا به، وهو الأوجه. Нехер шайихас абунила, ай Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунила, дов Ибнул Къушайрие цо ихтимал, рес бегьи бугила, гъос абунин абун, тӀадаб бугин гъоб хӀукму борхизе гъов ханасухъе, гъов жинца шаргӀалда данде кколареб жо гьабурав чи нахъе къачӀунанани, гъоб гьабиялдаса султӀанасухъе, ханасухъе борхун гуронани, тӀадаб бугин абун цо ихтимал, рес бегьи бугила дов Къушайрил вас Абу Насрие, цо гьедина ихтимал бугила, рес бегьи. Гьеб ихтимал, ай нехеца бицараб, тӀадаб бугин абураб, гъов нахъе къалев гьечӀонани, гъов ханасухъе борхун гуронани, гьеб бергьинабурабги бугила. Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас гьединан абулеб буго: وكلام الروضة وغيرها صريح فيه، انتهى. Ал-Имаму Нававиясул Равдат абулеб тӀехьалда жаниб бугеб каламги, гьединго гьеб гуреб цогидаб тӀехьалда жаниб бугеб каламги гьелъул хӀакъалъулъ баян гьабун абун бугила. Ай, гьаб ихтимал, гъов Къушайрил васас жиб бицараб, ай, гъов ханасухъе гъоб хӀукму борхизе тӀадаб бугин абун, гъов шаргӀалде данде кколареб жо жинца гьабулев вугев чи гъоб гьабиялдаса нахъе чӀвалев гьечӀонани, гъов султӀанасухъе гъосул хӀукму борхизе тӀадаб бугин абураб жо баян гьабун абун бугила, лъугӀанила. وتحمل شهادة على أهل له حضر إليه المشهود عليه أو طلبه إن عذر بعذر جمعة. Гьединго фарзул кифаят ккола нугӀлъи баччиялда рехун, нугӀлъиаби тӀаде босиялда рехун. Гьебги фарзул кифаят бугила цо жамагӀаталъ, цо чагӀаца гӀаги жиб гьабизе кколеб. Амма нугӀлъиабиялъе агьлулъун ругонани гъол, гьезда тӀадаб букӀунилеб, фарзул кифаят кколил. Ай, нугӀлъиабиялъе агьлу вугонани цо чи, гьеб ккола нугӀлъиабиялъе агьлулъун вукӀин, жив гӀадилав вукӀин, ай, кӀудияб мунагьал гьаруларел, гьитӀинаб мунагьазда даимлъуларев. Гьединго жив балугъалде вахарав, гӀакъилав, эркенав, жиндир къартӀ бугев, гьелединав чи вугонани, гьев вукӀуна нугӀлъиабиялъе агьлулъун вугев чи. Гьелев чиясе фарзул кифаят букӀуна нугӀлъи баччи. Ай, жиндасан тӀалаб гьабулеб буго жиндие нугӀлъи гьабулев чияс, аскӀовги вачӀун абулеб буго жиндасан нугӀлъи баччейин абун. Бича-хиси гъос гьабун бугонаниги, щиб гьабун бугонаниги, нугӀлъи гьабизе букӀин. Яги гъос тӀалаб гьабулеб буго жиндихъе вачӀун жиндасан нугӀлъи баччейин абун. Ай, жиндие нугӀлъи гьабулев чияс гъосие гӀузру бугонанани, рузманалде вачӀичӀун чӀезе рукӀунел гӀузрабаздасан, гьединал гӀузруги букӀун гъос тӀалаб гьабураб мехалъ, гьеб мехалъ гъов жиндасан тӀалаб гьабулев вугев чие агьлулъун вугонани нугӀлъи гьабиялъе, гьагъасе фарзул кифаят букӀуна гъов, гъодинал цоги чагӀи ругонанани нугӀлъи гьабиялъе агьлулъун ругел. وأدائها على من تحملها إن كان أكثر من نصاب وإلا فهو فرض عين. Гьединго нугӀлъи гьаби тӀобитӀиялда рехун, дибирас аскӀоб тӀобитӀизе нугӀлъи, гьебги фарзу кифаят буго, гъоб нугӀлъи жинца баччарав чиясе, гьеб фарзу кифаят бугила. Кида гъоб фарзу кифаят букӀуни? Гъов ватанани нисабалдаса цӀикӀкӀаравлъун. Мисалалъе босун, ункъо чи вуго нугӀлъи гьабизехъин, нугӀлъи жинца баччарав зина гьабиялдалъун. Ункъабила ас нугӀлъи гьабизе, гьеб фарзул гӀайнлъун букӀуна, жив-живасда тӀадаблъун букӀун. Гьанже ункъоялдаса тӀадехун гъов вугонани, гьеб зинаялдалъун нугӀлъи гьабизехъин вугонани, нугӀлъи жинца баччарав чи, гъохие агьлулъун вугев, гьеб мехалъ гъоб фарзу кифаят букӀуна. Амма гъол нугӀлъи гьабулел чагӀи, нугӀлъи жодоца баччарал чагӀи, нисабалде рахарал ругонани, тӀаде цӀикӀкӀун гьечӀонани, ай ункъо гуронани гьечӀонани, гъов ункъасего гъоб фарз кколила, зинаялдалъун нугӀлъи гьабулеб бугонани. Амма цогидаб жоялдалъун нугӀлъи гьабулеб бугонанани, магьари лъолеб мехалъ букӀа, гьенир кӀиго чи яги кӀиго чӀужугӀаданги цо бихьинчиги вукӀуна, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда жиб хъвалеб. Гьединан нугӀлъи тӀобитӀиги фарзу кифаят бугила. Нисабалдаса, ай нугӀзазул рукӀине кколеб къадаралдаса цӀикӀкӀарал ругонанани. وكإحياء كعبة بحج وعمرة كل عام وتشييع جنازة. Гьединго КагӀба рукъ чӀаго гьабиялда рехьонги, хӀеж гьабиялдалъунги, гӀумра гьабиялдалъунги щибаб санайил, гьебги фарзу кифаят бугила. Гьединго жаназа тӀобитӀи, Гьебги фарду кифаят бугила хварав чи хабалъе тӀовитӀи. ورد سلام مسنون عن جمع أي اثنين فأكثر. Гьединго салам кьураб мехалъ, гьеб кьураб салам суннатаб саламги бугонани, гьеб салам буссинабизеги фарду кифаят бугила, жамагӀаталъе кьунанани, кӀигоязе яги кӀигоясда цӀикӀкӀарасе гьеб салам кьунанани, гьеб салам буссинабизеги фарду кифаят бугил. Гъозул цояс гӀаги буссине гьабичӀонани, киналго мунагьалъукье кколел. Суннатаб саламлъун кида букӀунареб? Мисалалъе босун, хадусан нилъее бачӀине буго хӀажат тӀобалев, туалеталъ вугев чиясе салам кьезе суннатаб гьечӀо. Гъосда салам буссинабизе тӀадаб гьечӀун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. فيسقط الفرض عن الباقين ويختص بالثواب. Цинги ила, цояс гъоб салам буссинабунани, кӀиго чи вуго жодое салам кьурав, гъо кӀиясулго цояс салам буссинабунани, гъоциясдаса фард тӀаса кколила, амма гъов жинца салам буссинабурав чи, кири жиндие щвеялдалъун гъов хасав вукӀунила, гъосие щолила кири, гъоциясе щоларила салам буссинабиялъул. فإن ردوا كلهم ولو مرتبا أثيبوا ثواب الفرض كالمصلين على الجنازة. ЖамагӀаталъе кьуна салам. Гъол кинацаго салам буссинабунанани, очередалда буссинабунанигицин цадахъ буссинабичӀогун, фарз тӀобаялъул кири гъол киназего щолел, гьеб кири щолел гъози. Хварав чиясда тӀад жаназаялъул как барал чагӀазе киназего фарз тӀобаялъул кири щолеб гӀадинан, цо жамагӀаталъе салам кьураб мехалъ, тартибалда гъоз салам буссинабунанигицин, гъозие киназего кири щолила, кири хъвалила Аллагьас. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъеца фарзул кифаят букӀа, фарзул гӀайн букӀа тӀобазе, гьединго хӀарамал жаласа рикӀкӀалъ гьабизеги, Аллагьас нилъее кумек гьабеги, нилъеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.